Now, kodi chimene chinapangitsa kuti mafuta ayambe kusowa ndi chani? Kodi ndi nkhani za forex zokha kapena palinso nkhani zina zokhudzana ndi human elements? Ndakhala ndikunena kuti ndikhala ndikufotokoza kuti what is the involvement of my Colin Zamba pa nkhani ya mafuta. And plan imeneyo I think Lazarus Chakwera anaganizira mofatsa bwinobwino ndi President Ruto, president waku Kenya, and everything was seeming nicely and okay until awa amene amazolowera za madobadoba ndikukamba Colin Zamba anayona kuti ikayenda amene ikuyenera iyendere chonchi ife sitidyapo ndi imeneyo sitani sigwirayi. Ndiye anayambapo zawo zimene amapanga nthawi zonse tsopano zoti apeze njira. So remember, as I've been saying, kuti president wapanga bwinobwino, then he's putting up a committee mupange zakuti. What the president is expecting, because the president is not being in the meeting on a daily basis, is expecting kuti they are going to implement things that have already been agreed. Ndiye no panjira apa panapezeka zono kuti Colin Zamba abweretsamo nzeru zawo zinthu zija nkuzisokoneza. So azisokoneza ndi mmene anapezeka zoti mafuta ma filling station ayamba kusokonekera. Afika ku port kumene kuja mafuta kuti atsike kunavuta kopsa, kumene kujako kunavuta kopsa. So chifukwa chonena kuti ndikamapanga live yangayi, I've changed my approach. Ndikamapanga live ndimafuna zoti live ndikamapanga ndizipereka ma evidence, chifukwa chokuti anthu amene amadya nawo amafuna kuti aziphwekesa kwambiri ngati kuti zimene akuyankhulazo ndikuyankhula ine sindikudziwa zimene ndikuyankhula. But as I said, ndili ndi ma documents, ndili ndi access ya anthu amene anali mu komitimo, ndili ndi access ya zakumadobadobako, including my instructions ochoka kwa Colin Zamba through my WhatsApp calls, from WhatsApp conversation, my calls, ndi access ya zinthu zimene zozo. And dzulo ndinayika chithunzi cha tima passport timene amayika tatilipireni izi, tigulireni matikiti, mpanga motani, and you could see I have access to all of that because zimene zikuchitikazi kuyambira kunokmako ku ministry kwenikweni ya energy, they were not happy with it. Bwana kwanza zinthu bwinobwino inu ndi zimene mutibwezeretsa mutiuza zoti tipange zosiyana ndi zimene anena bwanazi ndezitizo moti kuli chipulikiti kumeneko, kuli mpongwepongwe kumeneko, ndi kunali kuyambana kumeneko. Ena afuna upanga zimene a president akufuna, wina akufuna zonoti zake zilowe mthumba, azipanga zake zimene akutana na zimene akufuna. Anthu amene mumayandikira mayiwa kuti wiki inoyi asamayende okha, akhale ndi munthu wapambali, chifukwa akhuzopezeka zoti agwa ndi BP, agwa ndithu ndi BP. Akhale pafupi ndithu kumuyandikira mzimayiyo, chifukwa zimene taona ndizoopsa, thupi kuzizira ndithu kuti So naona kuti izizi tisamazisunge tokha, izizi amalawi azione. Ku Malawi kuno munthu akamayankhula zinthu ngati zili zabodza amakhala zoti akuonongera mbiri. Ndiye ngati munthu akuonongera mbiri umayenera upite ku court ukamusumire munthuyo kuti abendulo kuja ati mavuto amafuta ndi mapanga inewa ndiyambitsa ndineyo andionongera mbiri. Ndiye mapita kuti mukamusumire. Ndiye ine ndifuna kuti apite ndithu kumenekoko, because ndikamayankhula zikumaoneka ngati kuti ndizabodza, koma pamene pa courtipo zikakhala pa court record, pamenepo kumene akaoneke zoti wabodza ndide kapena wabodza ndiuyoyo akamanamiza abwanawo. Ndiye chimene ndifuna, because ndikamayankhula kunoko chonchi muziyankhula zambirimbiri, koma ndifuna kuti Colin Zambawo ngati ineyo ndikunama zimene ndikuyankhulazi
apite ku court. Akapita ku court kuja ine ndikatulusa maumboni komanso izizi sikuti tisiya, sitisiya izizi mpakana pokhapokha chilungamo chioneke. Ndipo chilungamo chikaoneka, a president ananena kuti anthu mukabweretsa evidence, nchifukwa ndabweretsera dale evidence poyera. We bring evidence and say bwana Chakwera, your excellency, maumboni mafuna aja ndi awa. So mmene maumboni timanena aja kuti ndi awawa muchitapo chani. So chonde ndithu mangani malamba awo anzawo akoleni zamba amene muli mumakhala nawo pafupi auzeni azenda ndi munthu pambali akhuza kugwa ndi BP chifukwa amalawi zimene ndaona ndizopsa kwambiri, ndizopsa kwambiri. Ayayi za ku ACB ino ACB maona ACB mlandu umene yayamba ndikumaliza ndi utiwo anti-corruption bill. Tinyamuke tipite kumene ko ali ndi control yake, kumene alibe control koleni zamba ndi ku court, alibe control. Chifukwa ndifuna kuti tipite pa neutral ground pa court tikatulutsire ena maumboni amenewo ndifotokoza ndikuonetsani mwatsatane.